Der Alkohol vun Paul Münch. Ich hab deheem e Doktersbuch, fei eigebunn in Leineduch. Wer des Buch auswendig kann, weeß mehr als wie en Doktersmann. Do steht ach drin vum Alkohol, dass mer keen Droppe trinke soll, weil der ganz heimlich, still un sacht de ganze Mensch kabores macht. Am Herz, do fangt er merschtens a, do kriegt mer Herzverfettung dra. Dann fahrt er im Gehern erum un macht em wie en Ochs so dumm. Dann krawwelt er so allgemach im Leib erum als an er Sach. Die Lewwer, die werd no un no ganz klä un schrumpelig un ganz blo. Die Därm wern grie un gel un fussrig wie e wache Seel. Un bis es fertig is, do kennt sich keen Dokter aus mehr innewennig. Doch an so Sache sieht mer als, wie gut mer dra sin in de Palz. Denn wann mer Dorscht hen als emol, do brauche mer keen Alkohol. Mer saufen unsern gute Wei, wann mer e bissel dörschtig sin. Un is Dorscht grad groß genug, dann werd e Häppche Bier getrunk un als e Schnäpsche zwischedrunner. Es halt em frisch un macht em munner, doch Alkohol, die Lumpebrie, die sauft en rechte Pälzer nie.